Aphrangsi Karbi Longri Abirta kelangver do-an arat aphan sitame neli men kardom pajirlo. Arni vang ason thakthak nanglitum aphan arni kangsam pen adap abirta nangkevanpiver ason thakthaksi pini lethot sitame nanglitum aphan isi klardak abirta nangkevanpiji aphansi neli pachini-iklo. Pini neli karjap labangso abirta nangkevanpiji aphan neli non karjap lake ladak Hongkram pathu aklam alongsi neli arjapponlo. Ladak neli karjappon nangkok alamthe abangke ladak Terang atum aphan neli ethe thini kachingkiponji lapen alanglitum kachepatepon aputhak ethe thini karjuponji aphansi neli chesik chedangponlo. Lasi Terang atum along anon alam chepales nang. Neli kedo lake ladak Rongkroi jutang aterang si dolo, along si dolo. Alanglitum pen ethe thini kachingki kachethanponji mate alanglitum kachepateduntang an kopipi asonsi kelongduntang ma labangso aputhak neli ethe thini karjuponji aphansi neli chesikponlo. Aphrangsi nangliphan Karbi Longri Abirta ahin kardom pajirlo, kardom. Aphrangsi nangli men lapen nangli arpu si than-ik tha. Neli dak keklem, neli men ke Longki Timung, lapen neli dak keklem pen neli dak Konchun abanglo, secretary. Lasi nanglitum ladak niphai isi, Phre achiklo niphai isi pen nanglitum ladak Hongkram Adorsho pathu aklam along ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kebipon along nanglitum kachepatedun, son ko-ansi kachepatedun nanglitum? Nelitum chepatedun pulote dak kedo-an ke chepatedun-et si ke-ong, sitame isi hini abang tikup do, chepatedun do. Kalang di? Kadokave son ko-ansi nanglitum chepatedun? Son phli bak do chepatedun. Son phli bak chepatedun. Nanglitum son phli bak chepatedundet, nanglitum son ko-ansi nanglitum kelongdun? Son phli pen atum longdun pote pini an son hini son thom si do. Son thom an nanglitum longdunlo di. Lapen nangliphan isi ethe nangkarju kangtung abang ladak pining ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalonpon along ladak kecho kejun pen kedang along kedo kethak labangso aputhak nanglitum koson? Oh, lake abang ke thang kesung ven. Kecho kejun kethak lahai abang thang kesung ke ave. Kalang di. Lapen nanglitum ladak pini Rongkroi pen ladak Hongkram Adorsho pathu aklam along an nanglitum nangkeledun apot nanglitum komat aphansi akero pi pajirponpo? Lake ladak la Konchun abang atum pen la maiphu atum si ro ke pajirpon nangkokpo. Choro parlo alangliphan ahokpet lapen klardak abirta nangthan pon. Non puthot kaprek aterang along neli ethe thini kachihut kachipudun aphan neli barponpo. Non neli puthot ladak Tengralangso jutang aterang alongsi neli dolo arjapponlo. Ladak Tengralangso jutang aterang atum along pining ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kachepatepon along alanglitum sitame kopipi anong isi kelongduntang ma lapen alanglitum kesung ladak kachetong kopipi ma labangso aputhak neli ethe thini kachiniponji mate kapachiniponji aphansi neli ladak arjapponlo. Aphrangsi Karbi Longri Abirta ahin pen nangliphan kardom nangpajirlo, kardom. Kardom. Aphrangsi nangli men lapen nangli arpu si than-ik tha. Nixon Kramsa lapen neli arpu ke president. President di. Lasi nanglitum ladak pining ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ladak Rongkhang havar amei atum pen kebipon along nanglitum son ko-ansi kachepateduntang? Son phli lo kachepateduntang. Son phli chepatedundet pen nanglitum kopipisi kelongduntang? Nimso kerung longdun lapen atoi ni pen ke kan itum longnelo, la hini. Hini longnelo di. Lasi non nanglitum non kachepateji ako kopipi dolang? Chepateji non son, eson ma son hini si dopo ba. Eson ma son hini si dopo. Lapen laso along nanglitum kopipisi chepatedunlang? La thongnok beke kat anpar ke isi abang klimsomar atum lun kimi pen kekan. Lapen koson nanglitum ladak kecho kejun pen kedang along kedo kethak kosonlo? Kedo kethak ke mesenlo, kenang ahormu son anta abang nangpilo, kesung hayat jat phophelo. Thang phophelo di. Lapen nanglitum bang ko-ansi kevang Tengralangso havar amei, Tengralangso jutang aterang atum pen? Itum Tengralangso pen kevang bang 25. Bang 25 di. To, choro parlo nangliphan. Non neli puthot kedo lake ladak Borthoiso jutang aterang atum kesang adim alongsi dolo. Non neli ladak Borthoiso jutang aterang atum aphan sitame ethe thini kachingki kachethanponji lapen la alanglitum akesung alam mate alanglitum kachepateduntang lapen alanglitum kopipisi kelongduntang lapen alanglitum kopipisi ako non kachepatedunji kedolang. Labangso aputhak neli klardak alam kachiniponji aphansi neli ladak arjaponlo. Lasi aphrangsi Karbi Longri Abirta ahin pen nangliphan kardom nangpajirlo, kardom. Aphrangsi nangli men lapen nangli arpu si than-ik tha. Kardom, chorolo nanglitum nelitum ate Borthoiso KCS aterang along nangkahumri apot. Aphrangsi neli men la Rupon Sing Ronghang. Lapen neli dak Borthoiso aterang along pen kongchun bang-iklo. Lapen nangliphan neli kechengsi nangkarju kangtung ke lalo je nanglitum ladak pining ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Rongkhang havar amei atum katalonpon along nanglitum son ko-ansi kachepateduntang? Kachepate abang nelitum patumi mate niphai isi pen kechenglo lapen pini an abang kejulo. Pini abang ke son avelang kachepate. Lapen niphai isi lapen niphai hini kachepate angbong pen arnisi pen son throk throk lason kachepate do, lasi nelitum kechengsi arni son throk kachepate angbong pen nelitum son phli abang nelitum chepahai ponlo, mate son thom abang first mate kechengsi anong-e chepalong ponlo, lapen niphai hini arni abang ta nelitum son thom anong-e an chepalong pon. La nanglitum kopi pen anong-e si kelongdunlo ladak? Kopi kachepate abang si kelongdunlo? Niphai isi kachepate arni abang nelitum kelong pon lake Rinong Chingdi, labang kechengsi anong-e long ponlo lapen Chong Achingnang labang ta kechengsi anong-e lapen Lunsampung pinso labang Lunsampung third kethom anong-e long ponlo lapen isi ekta dolang aro. Oh, Boret alun. Ala kethom anong-e. Lapen nanglitum non kopi pisi kachepatedunji kedo lang? Pini abang mate pini niphai kethom arni abang ke Thong Nokbe kekan labang ke dam-etlo, non kachepate dolang klimsomar atum atoi ani pen kekan. Labang Lapen nanglitum ladak kedo kethak pen kechenglo kechojun kosonlo ladak? Pining ingdeng 33 All Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon. Non ako abang ke thangthelang, thangthelang mane arve lason itum kat kitun kedang lason abang asapso kasiksak dochetlo. La arve ajoine pen. La arve ajoine la. Kitun kedang atum nong mangji. Lason lo. Kosonlo te nanglitum Borthoiso jutang aterang atum pen best team pining aningkan along best team longji pu ko aning kachethe nang? Labang ke nelitum terang kethom labang ke chedai koi kai asonsi chin theklong lang non ako ke, lasi non isi kachepate dolang labang si koson neli la-an chot nalo. Oh, la isi kachepate le nanglitum haidun ma kecheng angdeng tame mate adunthu angdeng tame nanglitum longdun pulote nanglitum best team kedam ya? Angring dolo. Angring dolo di. To. Choro parlo alangtum Borthoiso jutang aterang atum aphan tame alanglitum aning alam laho klardak penai chethan pon, non neli puthot kaprek jutang aterang kedamji aphan neli chesik pon, kardom. Non neli puthot karjap ponthu lake ladak Tika Langchingbar jutang aterang alongsi neli arjap ponlo. Alanglitum aphan sitame the thini karju ponji aphansi neli chesik ponlo. Aphrangsi nangliphan kardom pajirlo, kardom. Kardom. Aphrangsi nangli men chethan ik tha. Neli men Samson Teron, neli la Tika Langchingbar ajutang along, mane bidi sore, mane thanbang. Lo. Lapen nanglitum ladak nithom apharman ladak Rongkhang havar Riso Nimso Rong Aje along nithom kachepate pon, nanglitum sonkan si kachepate do? Netum ladak kachepatedun ke ahoklo, mane abangphu aphai kekom pen. Kekom athe abang ke hala exam pini lahai nang asap hala exam dokok pen ajok, mane bangphu katora dokok dochet amatsi netum kadokave abangphu chok thaithe ma chepatedun ke hirjir chepatedunlo, bathali apdunlo, kengdongdang dunlo, lapen ke atoi ani kekandunlo, pen ke hanribong dunlo. Lapu-ansi chepatedun. Nanglitum kosonlo, best team dam unji ma? Netum aphai kechokche pen ajok best team kedam un-edet. Kalang di. Lapen nanglitum ladak kedo kethak kecho kejun abang koson? Kecho kejun nomat thangthe netum dak kedo pen kecho kejun aphan ke han an punon netum thang dikdar de, lapen keso ke-un-e ta thang dikdar de. Mesen. Oi, choro parlo nangliphan. Chalo. Non neli puthot lake ladak Chekso Doloni jutang aterang si neli do-iklo. Alanglitum aphan sitame son sonni karju pon aphan neli chesik ponlo. Aphrangsi Karbi Longri Abirta nangliphan kardom nangpajirlo, kardom. Kardom. Aphrangsi nangli men chethan ik tha. Neli men Sarhon Teron, neli dak Chekso Doloni aterang pensi nangchepatedun. Nanglitum ladak nithom apharman ladak ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ladak Rongkhang havar along kebi pon, nanglitum kopipi si kachepatelo mate son ko-an si kachepatedun tang? Do-an ason seta chepatedun laplo, lapen kelong si ke-onglo, ako kelongji lang dolang, ning akha lang, labang ke, ning akha dolang, ning akha dolang. Lapen kopipi si non kachepateji kedo lang? Eson vetlo, lake klimsomar kekan. Bad baki ke jut thailo. Bad baki jut thailo di. Lapen nanglitum kosonlo pining ladak ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon nanglitum best team damji pu ning kachethe ko-an dolo? Lake ning chethepik an, chuning ta thema nelitum si best team kepon, ako pining ta pon thulang pusi ning chethe nelitum. Lapen ladak kecho kejun pen kedanglo, kedo kethak ke koson? Thangthe siksak se, keso ke-un-e ta ave nelitum pakka. Kecho ta ok ta bang nangpi, an ta nangpi, thangthe thang siksak ave. Choro parlo nangliphan. Non neli puthot karjap ponthu lake ladak Hongkram Jutang Aterang alongsi neli arjap ponlo, alanglitum aphan tame the thini karju ponji aphansi neli chesik ponlo. Aphrangsi Karbi Longri Abirta ahin pen nangliphan kardom pajirlo, kardom. Kardom. Aphrangsi nanglimen lapen nangli arpu chethan ik tha. Nelimen Thare Jirsong Timung, neli dak Hongkram Jutang Terang along maiphu iklo. Lapen nanglitum ladak pining Rongkhang havar amei atum pen ladak Riso Nimso Rong Aje kebi pon along nanglitum son ko-anlo kachepatedun tang? Kadokave son kebak dolo, lapen kelong tang sitame son throksi, lapuson aphai pini nelitum nangle tanglo. Lapen non kopi pisi kachepateji kedo la? Kachepate non la klimsomar atum atoi ni kekan. Lapen riso ejang atum angatmi chepate etlo. Seta pini abangke la atoi ni klimsomar atum kekan labang chepate telang. Lapen nanglitum pining ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kebi pon along nanglitum Hongkram Jutang Aterang atum pen nanglitum best team kedamji labangso ta ko-an ning chethe do nanglitum? Non abangke ning chethe puke ave he. Sitame bor ke bor-idun langlanglo. Sitame mo apor si thambo la kalakha atum dokok mati di. Jongsi alanglitum kalakha ateng chokchit pulo tangte ke-undunji lapuson angring do. Lasonsi nanglitum ladak kedo kethak kechojun lahai aputhak koson? Non abangke nelitum aphan abangke ladak Hongkram Jutang Terang aphan abangke ladak Tirikam Amei atum pen sitame nelitum aphan kecho kejun abangke nangthik ponlo. Athema nelitum sitame la rong sitame la nani school along haihui sitame churung chorek thai peden mati. Athema la havar amei atum sitame lo. Ma laso apotsi ladak havar amei atum abangke nelitum aphan ladak Hongkram Jutang Terang aphan abangke kecho kejun ahormu abangke ladaksi sik pondetlo. Nanglitum aphan la-an joike joiphang nangpi apot nangli Tirikam Amei atum aphan lapen Zonal Committee aphan atum aphan nangli ahin pen kopi akero si pi pajir pon? Ahokpeklo lake. Chorovek nangji alangli havar amei atum aphan. Lapen ladak labangso pining ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kapachun dihin rembang pen chenglok. Lapen ladak havar amei along maiphu kongchunbang lapen ladak Sanchom Amei atum aphan sitame pini nelitum aphan lapuson kecho kejun havar asai mesen nangkepi apot nelitum ahin pen sitame suri suri kardom pi pajir iklo. Choro parlo alangli Jirsong aphan. Non neli puthot karjap ponthu lake ladak Satgang Jutang Aterang atum pensi ethe thini et sitame alanglitum pen kachingki kachethan pon aphansi neli chesik ponlo. Aphrangsi Karbi Longri Abirta ahin pen nangliphan kardom nangpajir iklo, kardom. Kardom. Aphrangsi nanglimen lapen nangli arpu chethan ik tha. Nelimen lake Songja Teron. Lapen nangli dak Satgang Jutang Aterang along nangli kopi arpu? Neli chepate abangphu. Chepate abangphu di. Lapen nanglitum ladak pining ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kebi pon along nanglitum kopi pisi kachepatedun tang? Nelitum chepatedun tang lake Nimso Kerung, Chong Chingnang, lapen Ritnong Chingdi. Ritnong Chingdi. Dothulang Bethali ke-ap, lapen Hirjir kehir, lapen Lun Sampung kelun. Lapen la-an angbong pen nanglitum kopi pisi kelong? Kelongdun, Bethali ke-ap longdun, lapen Hirjir kehir, pen Chong Chingnang longdun. Lapen nanglitum ladak pini pen nithom lo nanglitum ladak kedo. Ladak nithom kedo lo nanglitum kechetun kedong, kechedang pen kedanglo, kedo kethak pen kedanglo. Nanglitum thang kesung kachetong ave ma mate kesung? Kesung abang ave asonsi theklonglo. Chok ante kosonlo nanglitum best team kedunji aphan nanglitum ko-an ning kachethe do? Best team kedunji aphan ning kethe abang pining abang kom chet ason asapso. Chet ason. Chok nanglitum ke aningkanvang sitame chepatedunver, di? Chepatedunver. Choro parlo alanglitum aphan sitame. Non neli puthot karjap pon lake ladak Hanlokrok Riso Nimso Jutang Aterang alongsi neli arjap ponlo. Alanglitum aphan sitame ethe thini kachingki kachethan ponji aphansi neli chesik pon. Aphrangsi Karbi Longri Abirta ahin pen nangliphan kardom nangpajir iklo, kardom. Aphrangsi nanglimen lapen nangli arpu chethan ik. Nelimen ke Prabhat Teron, neli dak Hanlokrok aro along kongchunbang si klemdunbom. Nanglitum ladak pini nithom apharman ladak ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kebi pon nanglitum kopi pi son ko-anlo kachepatedun? Kachepatedun ke son 80 lo, lapen kelongdun ke son pho. Lapen non kopi pisi kachepateji kedolang? Non kachepate pini ke avelo. pini ke avelo. Kachepate ke avelo dei, lapen nanglitum ko-anlo best team kelong kedunji aphan ko-an ning chethe? Best team kedunji aphan ke ining ke chethe-o-elo, alam abang ke non anta son pho vet si kelong lang. Lasi best team abang ke damdelo. Lapen nanglitum ladak nithom kedolo along nanglitum aphan komat mat si nangkerap nangkepajirdun? Oh, la ahok lo, kerap ne rong pen ke lapulo. An inut banghini le abang ta pine sapso sapsa abang nangtekang lo. Lapen ingpare pu dak reception committee atum dak kecho kejun abang ta mesen me-et pensi abang nangpilo. Amat lapu lapensi lapu abang ke thang kasiksak abang ke avedet. Nanglitum ke ningkan ko-anlo dak Rongkhang havar amei along kachepatedun tang? La Rongkhang havar amei along chepatedun ke la kecheng pen lo, dak la Langchingbar along pen lo, la Langchingbar pen aningkan la, vang sami aningkan, chepatedun, lalo, aningkanvang sita chepatedun verlo. Chok la, lason thakthak si je non ephrang kevang dam chepatedun bom nanglitum pen lapen jutang kereng verji aphan je anuttin sitame laba chepatedun ver nangji pu nangli ahin pisi lamthe thanponpo. Ahok lo. Lalo eson ke, la ningkanvang le bida chepatedun verpo. Aro non neli pupon abang ke non kevang mi ove kimi atum sitame majok ta ajat akhei sita adhorom puthi ajat kedo-et apot lasi ekhei methang ta rengning apot lasi lahai abang ke mane anuttin ta koson lo pupo, la chepavirvedet te alam lo, lasi lahai abang ke mo mo sita mo kevang atum sitame, ove kimi atum sitame bor-ipon nangpo, aro non la keklem kedam paphrang atum sita klempon pame dam pame nangpo, lapulo. Choro parpiklo alangli Teron sangho aphan, non nelitum puthot kaprek ajutang aterang along kedam thu sinang. Non neli puthot karjapon thu lake ladak Umcheret jutang aterang. Umcheret jutang aterang atum along pen sitame neli thithini alanglitum along pen kachethan kachimum pon ya manri mate kachethan kachingki kachethan ponsi neli chesik ponlo. Aphrangsi Karbi Longri Abirta ahin pen nangliphan kardom pajirlo, kardom ni. Kardom. Aphrangsi nangli men chethan ik tha. Neli men ke Moina Tissopi. Lapen nanglitum Umcheret jutang aterang atum pen ladak Rongkhang havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kebi pon along nanglitum so, nithom kachepate kebi pon along nanglitum son ko-ansi kachepatedun? Nelitum kachepatedun ke, kekat chebai, anparke bong-oi alun kachethak, anpen ke hanri bong alun, lun sampung, anparke hala, nimso kerung, anparke klemsomar ekan, lahailo. Kadokave son nerkep lo nanglitum chepatedun. La son nerkep lo, son nerkep angbong pen netum son pho ke prize longponlo. Son pho prize long. Second prize hini, third prize hini, first prize le isi. Koson ante nanglitum best team damji pu ning chethe dun? Best team dam un-e bo, mate dam un-e. So nanglitum ke aningkanvang sitame chepatedun verlo, Rongkhang havar amei along kachepate ajai mek ke nanglitum theklong verlo. First prize pon bang. Alanglisi bong-oi alun first prize ponlo dei. Lasi ladak Rongkhang havar amei along penang an atum chethan je Karbi havar ajutang pangrengji aphan ke keduk osomar atumsi akengkam chejor chot pu. Lasi keplang osomar atum sitame kengkam pachejorji aphan nangli ahin pisi thanponpo. Neli ning kehang ke neli ke ha bihek pen, pakorjang theklo pen ta ne jutang jubat longloksi neli kedun. Anpen la Karbi ajutang ajubat kapavirvedet nangji aphansi neli ke aningkanvang ta bor-i bomlo. Lasi Taralangso. Keplang osomar atum aphan sitame nangpadunji aphan nangli ahin pisi puponpo. Keplang osomar aphan ta keplangdetpo abang ke chokche dei, lasi jutang jubat ke methang jutang jubat pinak. La ne post akori dolo, ne hem plang-olo, pu la, ladet le kechok kali. Amatsi jutang jubat ke methang Karbi ajutang jubat ke chingthurvek nangji pusi keplang osomar atum aphan ta nelitum thanpon bomlo pen ingthurpon bomlo. Chokji, choro parlo alangliphan.